Ibai Akashvani Kohima, tang 5:50 minute nung Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger Bendang Tushi. Tongti osangtem yamai alitsü. Nagaland nung temesüba mozü shibilena ayokba tejangja osangtem policy bushitetogo. Bushi tsüngdang asüdang state aika nung iba mapa inyakba putet. Drugs ayoker aser talirtem nüburtem kari danga metetra Nagaland Police nem osang agütsütsü policy shiogo. Aser BR Hill Kohima nung amenoka aliba Nagaland State Cooperative Bank nungi senotsü aoyatsü merang. Tang osang tapensa agütsür. Kohima District kübok Sechu Züpza nung November 13 nü temesüba mozü heroin ayoker nisung ana apu aser tanati asüngdang ya asüdang sen crore 400 alang heroin kg 65 küm ka tsüngda nung plena yokogo aser item drugs ya Nagaland, Manipur, Assam, Arunachal Pradesh, Punjab aser ano Indian state kar nung parnok ajanga plener yok ta nangzük. Police Headquarter Kohima nung press conference ka ayongzüka akadang, Director General of Police, DGP Rupin Sharma ya shiba agi, tang tashi nung police temi Naga nunger, Manipuri aser Assamese nunger parnok nisung 12 pua arogo, parnok rongnungi Naga nunger pezü tensema lir. Tang tashi ano bushi tsüngdang südaki maneni iba maparen nung nisung aika aputsü yimlar ta Rupin Sharma-i lemsatep. Iba maparen ya West Bengal, Bihar aser UP state tem nunga sendaktepa alitsü südi ta pai sa shisem. Taküm küm tenzüker külen ozüng anema temesüba mozü shibilena ayokba case 318 pua lir. Iba nungi police personnel 49 aser sorkar tenzüker parnok nisung asem tensema, aibelener nisung 456 pua arogo. Police shirnoki iba maparen nung shilem agiogo, parnok rongnungi nisung 80 mapa nungi anentsüogo aser tanüngba police temji departmental inquiry agidar ta DGP ajanga lemsatep. State nung drugs shibilena ayokba azüktsü mechi nung, Naga nungertem kari danga drugs ayokba mesüra aliba putetra item osangtemji Nagaland Police nem metetdaktsütsü DGP Nagaland ajanga metetdaktsüogo. Naga nunger ajak shinga nema mashiokdaktsütsü aser kümdanga alitsü asoshi DGP Rupin Sharma-i shiogo, tongtibangsa pei meyong bank account osang tejangja aser gari osang tejangja shinga nema magütsütsü aser temulung malem bilemba juli kar danga indoka ngura item nungi kümdanga alitsü DGP ajanga nüburtem ajak dang tekümdangtsü sangdongogo. Additional Superintendent of Police Kohima aser PRO T Relu Aye Akashvani News Kohima dang ashiba agi, Nagaland State Cooperative Bank koba BR Hill Kohima nung lir, iba bank nung aoyatsü meranga liasü ta anepdang tenet ako tesadang meta police dang osang shia liasü. Tamasa nisung shingaia memetetdang bank anasa amener dokan kibur kati mokozü adokba ngua fire brigade dang osang sangoktsü saka bushi tsüngdang asüdang aortemi merang kishi kakpoka bank nungi aoyatsü merangba kuli ngutet. Aortemi aoyatsü merang ta kishi züng nung aliba computer ka arung aser CCTV raksatsü. Ajiuta saka CCTV nungi hard disk nguteta aortem aputsü bushi tsüngdang tenzüktsü ta police-i shiogo. Iba aoyaba mapar nung bushi tsüngdang asütsü asoshi bank ajanga FIR ka South Police Station nung benokogo, aser item onüktemji SDPO lenisüba nung SIT team ka teneta yakta bushi tsüngdang tenzüktsü. Shishilemba ajaki pei dokan nung mashi mapang aoyabatem bushi tsüngdang sütettsü atema CCTV inoka ayutsü, Aye-i dokan kibur ajak dang shiogo. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü Ao osang agütsür, maneni iba kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima aser Akashvani Kohima program nungi live angatettsü. Lok Sabha nung yashi ka ako meta Zero Hour sentong tenzükdang, mejangjatepa nisung ana Parliament telungi ayit saka tenarpongla yakta pua aru, iba mapang kimalen sorkar anema noktaker nisung ana tensema pua aru. Lok Sabha Secretariat nungi temepishiba aruba dak ajemdaker, Union Home Ministry ajanga bushi tsüngdang asütsü ozüng agütsüogo. Iba tebushidangba mapang inyaktsü asoshi, Central Reserve Police Force nungi Director General Dayal Singh-i anir, security agency nungi mongin kar shimoka telok ka tentetogo. Information and Public Relations Director Zevinyu Tino-i yashi, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board documentary video sayatsüogo. Tanü sentong ka ayongzüka ka dang Migrant Workers asoshi board ajanga sentong tajung ayongzüka parnok jenjang tajung yanglutsüba asoshi pelar ta IPR Director-i lemsatep. Yashi documentary videos sayatsüba nemji River Rocks Films telok nungi Kevin-i shioki yangluba Building Dreams: Journey of Naga Construction Workers aser Take One Production House nungi Sisino Yosho yangluba All in a Day's Work video tem saya liasü. ST purtem nem state sorkari Centrally Sponsored Scheme Post Matric Scholarship senotsü teyari agütsüba 2022-2023 küm atema tanabuba installment tanita 22 nü tashi nungbo agütsütsüla ta All Nagaland College Students Union, ANSU teloki sorkar nem takangba agütsüogo. Sorkari talangzüba shitak magütsüra par teloki sorkar nema tapet mera agitsü ta nenshia metetdaktsüogo. Osang tema tongti osangtem ken lepshir. Nagaland nung temesüba mozü shibilena ayokba tejangja osang den policy bushitetogo. Bushi tsüngdang asüdang state aika nung iba mapang inyakba putet. Drugs ayoker aser talirtem nüburtem kari danga metetra Nagaland Police nem osang agütsütsü policy shiogo. Aser BR Hill Kohima nung amenoka aliba Nagaland State Cooperative Bank nungi senotsü aoyatsü merang. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki Samaro teloki Christmas ken atemba angadi.